بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехер жакъа тема буго маркӀачӀул какалдаги, гьединго боголил какалдаги цебе балеб ратибаталъул хӀакъалъулъ. 11-13 сон ун батила, ниж цоясул гьанир рокъор ругеб мехалъ ункъо-щуго чи вукӀун ватила. МаркӀачӀул какил заманги щола букӀун, ниж очередалда каки чуризе ана. Дунги цоявги хутӀун вукӀана ахиралда каки чуризе, дида хадув гъовги. Дица какиги чурун, маркӀачӀул какал цебе ратибат бана. Цинги гъоб ратибат дица бан бахъиналде, гъовцияв какиги чурун вачӀараб мехалъ, гъовги лъугьун вукӀана гъоб ратибат базе абун. Цинги цояв лъугьана маркӀачӀул какал цебе ратибат баларин абун. ВахӀин ккана ракӀалда гьас бицунеб жо щиб жойин абун. Рокъове щвараб мехалъ, балараб мехалъ тӀахьазда жаниве гъос абухъе батичӀо, гъос абуялъул гӀаксалда батана. ГӀалимзаби гӀадинан гаргадула нижеда аскӀов чангияв чи, чанги гъоз бицунеб масъала тӀахьазда бицуналъул гӀаксалда батула. Кин вукӀунев гӀалимчи жинца бицунеб гӀемерисеб масъалаби тӀахьазда бугелъул, гӀилмуялда бугелъул гӀаксалда бугеб мехалъ, жив гаргадулеб мехалъ? Гьелдаса хадусан кӀудияв, ЧӀикӀаса кӀудияв, къуддиса сирругьу, жив накълулъун хадусан, ункъо-щуго сон ун хадусан заман букӀун батила, боголил каки ахӀун хадусан цояс абуна суннат байин абун. Балагьун чӀана гӀадамал, ГӀабдулжалил афандияс, къуддиса сирругьу, абунин абун, боголил какал цебе ратибат байин абун абураб мехалъ, тӀоцебесеб нухалъ рагӀул бугеб гӀадинан, яги дос гъоб ГӀабдулжалил афандияс, къуддиса сирругьу, жинцаго гъоб ургъун абураб гӀадинан балагьун чӀана. Нехеда лъазе ккола ГӀабдулжалил афандияс, къуддиса сирругьу, гъоб жинцаго ургъун абичӀеблъи, тӀахьаздасан абураблъи. Нехеца гьеб тӀахьаздасан, иншаллагь, гьаб сагӀат цӀалун бицина, Аллагьас хъван батанани. Гъодинал чагӀаца имам АхӀмадидаги, радияллагьу гӀангьу, гъоб базе течӀеб буго, бала букӀараб гъосул гӀадамаз гӀайкӀан тезе ккараб буго. Гьаб ккола ИхӀяу гӀулумуддин, нужеда экранал цебе бихьилалъул сурат, ИхӀяалъул тӀоцебесеб том, 274 абилеб страница. الرابعة راتبة المغرب, ункъабилебила, ай, сордо-къо такрарлъиялдалъун суннатлъулел суннатал каказул ункъабилебила маркӀачӀул какил ратибат бугел, ратибатал ругел. وهما ركعتان بعد الفريضة لم تختلف الرواية فيهما. Гьеб кӀиябго бугила ратибат, кӀиго ракагӀат бугила гьеб. Жиб маркӀачӀул как бан хадусан, фаридаб как бан хадусан жиб балеб. Гьелъул хӀакъалъулъ риваятал батӀи-батӀияб куцалда рагӀинчӀел. Гьеб кӀиябго ракагӀаталъул хӀакъалъулъ аварагасдасан бачӀараб риваят, хӀадис батӀи-батӀияб куцалда рагӀинчӀела. وأما ركعتان قبلها بين أذان المؤذن وإقامة المؤذن على سبيل المبادرة فقد نقل عن جماعة من الصحابة. Амма гъоб маркӀачӀул какал цебе балел кӀиго ракагӀатин абунанила, гъоб как ахӀулев чияс как ахӀиялдаги, гъоб маркӀачӀул как ахӀиялда гьоркьобги, гьединго гъоб как ахӀулев чияс къамат гьабиялдаги гьоркьобги, жиб хех гьабун балел, гьеб кӀиго ракагӀатила, гьеб жиб бицанила асхӀабзабазул цо жамагӀатаздасан. كأبي بن كعب, КагӀбил вас Убай абулев асхӀабасда релълъун, радияллагьу гӀангьу, وعبادة بن الصامت, Самитил вас ГӀубадат абулев асхӀабасда релълъунгийила, وأبي ذر, Абу Зар абулев асхӀабасда релълъунгийила, وزيد بن ثابت وغيرهم, гьединго Сабитил вас Зайдида релълъунги, гьел гурел цогидал асхӀабзабазда релълъунгийила. Гьездасан гъоб маркӀачӀул какал цебе кӀиго ракагӀат балин абун бачӀанила. قال عبادة أو غيره, ГӀубадат абулев асхӀабас абунила яги цогидас абунила: كان المؤذن إذا أذن لصلاة المغرب ابتدر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم السواري يصلون ركعتين. Гъос абулеб буго ГӀубадатица, радияллагьу гӀангьу, яги цогидас, ва как ахӀулев чи как ахӀизе жив лъугьараб мехалъ, маркӀачӀул как ахӀизе лъугьараб мехалъ, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асхӀабзаби жал къадаракьанзегӀан жал хех гьабун ине лъугьанила, жидеца кӀиго ракагӀат базе, маркӀачӀул какал цебе жиб балеб. وقال بعضهم: كنا نصلي ركعتين قبل المغرب حتى يدخل الداخل فيحسب أنا صلينا فيسأل: أصليتم المغرب؟ Гьел асхӀабзабазул цо-цояца абуланила, ниж рукӀанин абун, нижеца маркӀачӀул какал цебе кӀиго ракагӀат балелъун, гъов машкӀидал жанив чи, лъугьунев чи лъугьинегӀан, Цинги гъос хӀисаб гьабулани, гъосда ракӀалде кколанила нижеца маркӀачӀул как банин абун. Цинги гъос нижеда гьикъуланила, нужеца маркӀачӀул как банищин абун. وذلك يدخل في عموم قوله صلى الله عليه وسلم: بين كل أذانين صلاة لمن شاء. Гьеб маркӀачӀул какалда цебе балеб кӀиго ракагӀат, гьеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀаммабун абураб рагӀиялъ жанибе лъугьунел. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, щибаб кӀиябго азаналда гьоркьоб бокьарав чиясе как бугин абун. Ай, как ахӀиялдаги къамат гьабиялда гьоркьобги как бугин абунила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас бокьарав чиясе. Амма нижеца абуларо, гьаб маркӀачӀул какалда цебе балебги, боголил какалда цебе балебги ратибат аварагас тӀадчӀи гьабураб, суннату муаккадаб суннатаб как бугин абун. وكان أحمد بن حنبل يصليهما فعابه الناس فتركهما فقيل له في ذلك فقال: لم أر الناس يصلونهما. Имам АхӀмад радияллагьу гӀангьу жив вукӀанила жинца маркӀачӀул какалда цебе балеб кӀиго ракагӀат жинца балевлъун. Цинги имам АхӀмадида гӀадамаца гӀайиб чӀванил, цинги гъосул кӀиябго ракагӀат танил, цинги гъос абунила гьелъул хӀакъалъулъ, цинги гъос абунила: لم أر الناس يصلونهما, жинда гӀадамал гьел кӀиябго ракагӀат балевлъун рихьичӀел жинда гӀадамалин абунила гъос. فتركهما, цинги гъосул танил. وقال, гъов имам АхӀмадица абунила радияллагьу гӀангьу: لئن صلاهما الرجل في بيته أو حيث لا يراه الناس فحسن. Имам АхӀмадица абунила радияллагьу гӀангьуяс, чияс гьеб кӀиябго ракагӀат маркӀачӀул какалда цебе жиб балеб, жиндирго рокъоб бананани, яги гӀадамазда вихьулареб куцалда гьесде бананани, кӀиго ракагӀат маркӀачӀул какалда цебе жиб балеб, гьеб лъикӀаб бугилан абулеб буго имам АхӀмадица радияллагьу гӀангьуяс. Гьединго Матнул Гъаяти ва Такъриб абулеб гьаб тӀехь буго Абу ШужагӀ жинда абулеб. Гьанибги гъоркь хъвалеб буго 62-абилеб страницалда. وركعتان قبل المغرب, маркӀачӀул какалда цебе жиб балеб кӀиго ракагӀатги бугила аварагас тӀадчӀи гьабичӀеб суннатаздасан, муаккадаб гуреб суннатаздасан. Щай гъоб суннатаб бугеб, муаккадаб гуреб суннатаздасан бугеб? لقوله صلى الله عليه وسلم, аварагасул рагӀи букӀиналъе гӀолойила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: صلوا قبل المغرب ركعتين، ثم قال في الثالثة لمن شاء، رواه البخاري وأبو داود. Аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нужеца маркӀачӀул какалда цебе кӀиго ракагӀат байила. Лъабабил нухалъ абулаго аварагас абунила, нужеца кӀиго ракагӀат бай маркӀачӀул какалда цебе, нужеца кӀиго ракагӀат бай маркӀачӀул какалда цебе. Гьаниб лъабабил нухалъ абулеб мехалъ, нужеца кӀиго ракагӀат бай маркӀачӀул какалда цебе, لمن شاء, бокьарасейин абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Бокьарасе буго гьеб суннатаб, нужеца маркӀачӀул какалда цебе кӀиго ракагӀат бай. Бухариясги Абу Давудицаги бицараб хӀадис бугила. وركعتان قبل العشاء. Гьединго боголил какалда цебе балеб кӀиго ракагӀатги буго аварагас тӀадчӀи гьабичӀеб суннатаб ратибатаздасан. لقوله صلى الله عليه وسلم: بين كل أذانين صلاة، بين كل أذانين صلاة. ثم قال في الثالثة لمن شاء. Аварагасул рагӀи букӀиналъе гӀолойила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, щибаб кӀиябго как ахӀиялда гьоркьоб, ай, как ахӀиялдаги къамат гьабиялда гьоркьобги как бугила. Щибаб кӀиябго азаналда гьоркьоб, ай, как ахӀиялдаги къамат гьабиялдаги гьоркьоб как бугила. Лъабабил нухалъ абулаго абуни аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, لمن شاء, бокьарасе как бугин абун, базе суннатаб. Гьединго ХӀашията абун, ХӀашиятул Къалюби ва ГӀумайрат абун, цинги тӀехь буго, гьединго Канзул Рагъибинха, Канзул Рагъибин абулеб, МахӀалли абулаха нилъер цебе тӀад гьабураб, хӀашия буго гьаб, тӀоцебесеб том, 311-абилеб страница. وقيل من الرواتب ركعتان خفيفتان قبل المغرب. Абунила, ратибатаздасан бугин абун кӀиго ракагӀат жиб бигьа абун балеб, халат гьабичӀого маркӀачӀул какалда цебе жиб балеб. قلت هما سنة على الصحيح. Дица абилин абулеб буго ал-Имаму Нававияс, гьеб кӀиябго ракагӀат маркӀачӀул какалда цебе жиб балеб суннатаб бугин абун кьучӀаб рагӀиялда рекъон. ففي صحيح البخاري الأمر بهما. Имам Бухариясул кьучӀаб хӀадисалъ хъвараб СахӀихӀул Бухариялда жаниб бугила, гьеб кӀиялдагилъун амру гьаби аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ай маркӀачӀул какалда цебе кӀиго ракагӀат байин абун. ولفظه: صلوا قبل صلاة المغرب، أي ركعتين، كما في لفظ أبي داود. Гьанже гъоб Бухариясул, СахӀихӀул Бухариялда жаниб бугеб гъоб хӀадисалъул рагӀи гьадинаб рагӀи бугеб: нужеца маркӀачӀул какалда цебе как байин абун, ай кӀиго ракагӀат байин абун, Абу Давудица бицараб хӀадисалъул рагӀиялда жаниб кӀиго ракагӀат байин абун бугеб гӀадинанила. وفي صحيح ابن حبان أنه عليه الصلاة والسلام صلى قبل المغرب ركعتين. Ибну ХӀиббанил хӀадисалъ хъвараб, СахӀихӀ Ибну ХӀиббанил ТӀехьалда жаниб бугила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас маркӀачӀул какалда цебе кӀиго ракагӀат банин абун. واستدل لمقابل الصحيح بما روى أبو داود عن ابن عمر قال. Гьанже кьучӀаб рагӀиялъго дандияб рагӀиялъе далил бачанила Абу Давудица бицараб хӀадисалдалъун, ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьидасан, радияллагьу гӀангьума. قال, гьес абулеб буго: ما رأيت أحدا يصلي ركعتين قبل المغرب على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Дида цониги вихьичӀила жинца кӀиго ракагӀат балеб маркӀачӀул какалда цебе аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул замана. وإسناده حسن كما قال في شرح المهذب. Гьаб хӀадисалъул иснад, санад, цепочка берцинаб, лъикӀаб бугила, ШархӀул Мугьаззабалда жаниб абураб гӀадинан, гьеб тӀехьалда жаниб абураб гӀадинан. ودفع بما رواه الشيخان عن عقبة بن عامر وأنس أنهم كانوا يصلون ركعتين قبل المغرب على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Гьанже гьаб Абу Давудица Ибну ГӀумаридасан бицараб, жинда цонигияв вихьичӀин абун, жинца кӀиго ракагӀат балев маркӀачӀул какалда цебе аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам заманалдин абураб гьеб хӀадис нахъе чӀванила Муслим, Бухарияс бицараб хӀадисалдалъун, ГӀамирил вас ГӀукъбатидасан, гьединго Анасидасанги, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гьел рукӀанила жодоца маркӀачӀул какалда цебе кӀиго ракагӀат балеллъун аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманалда. قال أنس: وكان يرانا نصليهما فلم ينهنا. Анас абулев асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьуяс, авараг вукӀанила жинда жал рихьулеллъун, нижеца гьеб кӀиго ракагӀат балеллъун, гъос, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ниж гьеб маркӀачӀул какалда цебе кӀиго ракагӀат баялдаса нахърилълъин. قال في شرح المهذب: واستحبابهما قبل شروع المؤذن في الإقامة. Гьагъаб суннатаб букӀин маркӀачӀул какалда цебе балеб кӀиго ракагӀат, гьеб бугила, ва как ахӀулев чи къамат гьабизе лъугьиналда цебе суннатаб бугила. فإن شرع فيها كره الشروع في غير المكتوبة لحديث مسلم: إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة. Гьанже гъов как ахӀулев чи къамат гьабизе лъугьанани, гьеб мехалъ карагьатаб бугила фаризаяб как базе гуреб цогидаб как базе лъугьин. Муслимица бицараб хӀадис букӀиналъ гӀолойила. Какие къамат гьабураб мехалъ фаризаяб как гурун тӀокӀаб как баларин абун. قال الرافعي: وليستا من الرواتب المؤكدة عند من قال باستحبابهما. Имам РафигӀияс абунила, нилъер мазгьабалъул имамас, гьеб кӀиябго ракагӀат гьечӀила, гьеб маркӀачӀул какалда цебе балеб кӀиябго ракагӀат гьечӀила аварагас тӀадчӀей гьабураб суннатал ратибатаздасан. Гьеб кӀиябго ракагӀат суннатаб бугин абурав чиясда аскӀоб, гьеб цӀакъго суннатаб, аварагас тӀадчӀей гьабураб суннатаздасан гьечӀин абун абунила РафигӀияв имамас. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца нехер пикру-гӀакълуялде бачӀараб жоялда гӀамалги гьабун, нилъ рукӀинчӀого рукӀине нехеца гӀелмуялда бугеб жо толеллъун, гьединан рукӀинчӀого гӀелмуялда бугеб жоялда гӀамал гьабизе кӀвараб куцалда Аллагьас нехее тавфикъ кьеги. والحمد لله رب العالمين.